Zoo nkauj tshaj li lauj. Even I don't wanna buy, but when they saw me, they asked me to buy. That is a river beach. Nws cov hnab zoo nkauj kawg li. Nws cov hnab zoo nkauj tshaj li os. Pob kws yog. Ok, hnub no peb cov yawm yij yawm dab kwv tij kwv npawg txiv tub, peb tuaj ua si ncig Vaj Paj lauj. Peb team mas yog team hnav so tsho sim xiav no ces yog peb team tag nrho na. Tsho ntsuab. Peb team mas yog team hnav tsho ntsuab no. Li no mas yog peb team. Ib co peb team nyob rau teb chaws Nplog no. Ok. Ua haib kawg. Tej no lawv tej chaw ua si, chaw ua noj ua haus, lawv tuaj thooj thiaj mus saib Vaj Paj. Ua thooj thiaj mus saib Vaj Paj. Noj mov. Ub, neb tshaib plab neb kuj noj, neb puas tau noj mas. Tag kis no peb noj khaub piaj. Neb puas tau noj mov nyab? Los. Es kuv twb tseem hais tias nyab ua li kuv thaum kuv nyuam qhuav tuaj, koj tsis haum cov huab cua thiab cov khoom no mas ces ib nyuag qhov ces cia li dawj rau yus na. Ub, peb team hnav tsho ntsuab no mas coob xoom khuam thiab os yom, peb tsug tus diam. Peb tsug tus na. Hu nyab, hu ntxhais os. Yog dab tsi, yog dab tsi Vam nkawd cov niam ntxawm hu nyab yom los? Tsis yog ntawm xeeb. Ub, cov paj no, paj zaub txhij txheem sav los pab tse. Nkauj xwb. Peb ncig lawv lub vaj paj na. Flower, purple flower. Ok, pab no yog peb pab neeg na, peb pab group, peb group los mus, peb tuaj mus ua si tej pab. Ua tsaug, ua tsaug, yes, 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 yes. Ok, los lauj, pab no mas peb pab team. Ub, zoo siab tshaj, zoo siab tshaj. Ok. Peb mas cav tau ib pab haib tas tas. Xav kom ntsib tej phooj tej ywg muam yawm yij zoo li hnub no tshaj plaws. Wow, happy, happy, happy. Peb tsom nej yom. Qhov no yog sawv daws tsev neeg cov kwv tij kwv npawg muam yawm yij sawv daws, peb tuaj mus nees nkaum lub lom zem tshaj. Yes, wow. Peb mas tau lom zem tshaj li lawm. Zoo siab tiag tiag. Yog kawg. Vim hais tias peb coob coob los peb yeej siab ntev kawg nkaus, peb tuaj mus ua ke no los yog lom zem tshaj plaws. Ua elephant coj. Ub, ntshai ntshai kav liam. Thiab thiab. Ok, cov me ntxhw no nyob rau ntawm lub xuam Nraug Maiv no lub vaj paj no na. Zoo nkauj tiag tiag. Tab sis ntxhw tsis tsw qab thiab os. Wow. Ok, qhov dej tsaws tsag ntawm no na. Qhov dej tsaws tsag ntawm no zoo nkauj kawg li. Lawv muab puab, lawv muab tso dej ua ib qhov dej tsaws tsag. Ok, puab los ua ib qhov dej tsaws tsag los rau hauv no. Rau hauv no. Zoo nkauj kawg. Wow. Kuv ces kuv nyob ntawm no kuv tsis tshaib plab li os. Ub, cov paj no zoo nkauj tshaj plaws. Yog kawg. Beautiful, beautiful. Wow. Zoo nkauj tshaj, zoo nkauj tshaj. Vaj paj, oh, garden, garden, flower garden. Zoo nkauj tshaj li lawm. No ces kuv yeej ncig ib hnub ib hnub. Yog kawg. Vaj paj teb chaws Amelikas zoo nkauj xwb. Yog kawg. Wow. Yog kawg. Xav tias peb cov poj niam nyiam txhua tus. Zoo nkauj tshaj. Beautiful. Zoo nkauj tshaj. Paj zoo nkauj. Neb ua haib luaj li os. Good. Ok, ok. Neb ob leeg mus ua ib qho lab qho ntawd. Kuv thaij neb. Ob leeg tuav neb, ib pliag ua li neb ces ua lub hoj, ib pliag ua lub hoj. Ok, after ntawd mam ua lub hoj. Haib kawg. Ntawm no ib khub txij nkawm txoj kev sib hlub zoo tshaj plaws. Ok, nkawd khub nkauj hluas nkauj hluas nraug no mas romantic tshaj plaws. Yes. Wow. Zoo nkauj tiag tiag. Yog. Nej sib caum ho. Ok. Tsuag tsuag nej sib caum. Sib caum. Nej sib caum mas. Nej sib caum. Nej sib caum. Wow. Maj mam mus kev ntsis. Ok. Mus li neb os. Yeah. Kawg. Yes. Tig los neb sib khaum kiag mas. Ok, yes. Woo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ok. Ua kom haib haib na dab laug na. Ua kom haib haib es. Koj puas xav tuaj tim peb os? Peb thiaj nrhiav tau ib tug rau koj na. Tiam sis koj puas nyiam tus laus li kuv xwb, cov laus li kuv mas thiaj yuav cov. Qhov no yog video na yom. Kuv thaij mus li cas lawm? Paj zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj tshaj. Beautiful. Ntawm no lub vaj paj nyob rau Luam Phab Npas na. Luam Phab Npas mas zoo nkauj tshaj plaws li. Vaj paj zoo nkauj ntawm no. Nram no, cov no yog cov sunflower, nws haj tseem yuav tawg thiab. Nws tseem tawg tsis tau tau, tab tom yuav tawg. Tawg tawg cov no zoo nkauj tshaj. Zoo nkauj xwb. Peb tseem mus saib tim Thaib teb os yam. Tim Thaib teb lub vaj paj zoo nkauj cuag no. Tej lub wb pais zoo nkauj dua no yom. Lub tid mas loj mas lawv ua tau mas zoo nkauj, tseem zoo nkauj zog no. Lub tim Thaib teb os. Ub, ces cov no tsw qab luaj li os. Yog tsw qab tiag tiag. Noj puas tau thiab lauj? Tsw qab rau, xav muab noj tsis xav, yog noj tau mas ntshe tsis xav noj, xav muab hnia xwb.